Enggo sioge, e me si peteluken, peempatken. Oke. Enda Johanes 3 ayat 1 ngasa 8. Seri lalap ya, kalak si kuga nge kalak enda. Hah? Lit me sekalak pemimpin agama kalak Jahudi, gelarna Nikodemus. Lalap denga kita jumpa, langa kalak pinakiten, kalak kerasuken setan, kalak berdosa, langa sada pe je cakap kemelang, kari bagianna lit kam. Lit me sekalak pemimpin agama kalak Jahudi, gelarna Nikodemus. Ia kalak Parisi. I bas sada berngi idahina Yesus nina, "O Guru," tetap ya, Yesus masih tetap Guru. "O Guru, ieteh kami maka Kam me Guru si isuruh Dibata. Sabap ise pe labo ngasup erbahan tanda-tanda sengget bagi si ibahanNdu e, adi la kin Dibata ras ia." Enggo lit si kinitekenna nandangi Yesus. Si ndai ma sada pe langa lit. Ya. Ngaloi Yesus, "Kukataken man bandu, ise pe labo nggejap Dibata Rajana adi la kin ia tubuh pedua kaliken." Nungkun Nikodemus man Yesus, "Banci kin kalak si enggo mbelin tubuh pedua kaliken, lanai ia banci bengket ku bas bertinen nandena janah tubuh pedua kaliken?" Erjabap Yesus, "Kukataken man bandu, situhuna ise pe labo banci bengket ku bas Kinirajan Dibata, adi la kin ia tubuh i bas lau ningen Kesah Dibata nari. Manusia tubuh i bas orang tuana nari secara daging, tapi i bas Kesah Dibata ia tubuh secara pertendin." Enggo sulitna. E maka ola atendu mamang adi ningku, "Kerina kam arus tubuh pedua kaliken." Angin rembus ku ja atena, janah begindu sorana, tapi la ietehndu i ja nari rehna ntah ku ja perlawesna. Bage me pe kalak si tubuh i bas Kesah Dibata. Kai me akapndu atena iceritaken Yesus man Nikodemus ndai? Satu, kalak si kuga nge Nikodemus enda, ayat 1. Ma enggo dan cidakndu? Kalak Jahudi, gelarna Nikodemus, ia kalak ragama, banci. Kalak si kuga nge enda ia, kalak si kuga nge enda ia, kalak si enggo megi syarat bengket ku bas Kinirajan Dibata, tapi ia sendiri langa datsa. E cerita enda. Nikodemus, begina syarat ku surga, e me arus arah tubuh i bas Kesah Si Badia nari. Ya. Engkai maka langa idatndu si idaramindu e, ban langa tubuh ia pedua kaliken alu Kesah? Jadi bicara nungkun kam bagenda. Ih, enggo dalam cerita enda, la kap banci ketutusenta erbanca kita tubuh pedua kaliken. La banci arah gegehta. E ngenca mau diceritakenna. Tapi enda musti jadi arah gegeh Kesah Si Badia. Uga bana carana? Enggo ndai buatna anding-andingen. Labo tehndu i ja nari rehna angin, ntah ku ja lawesna. Tapi banci igejapndu. Bage me pe kerinana kalak si enggo tubuh i bas Kesah Si Badia nari. E maka bas cerita enda, la katakenna uga caratna makana banci kita tubuh pedua kaliken. Si ikatakenna, musti kita tubuh alu Kesah. Adi la tubuh alu Kesah Si Badia, la banci kita bengket ku bas Kinirajan Surga. E maka Nikodemus, bas perjumpan enda, bingung ia. Tapi adi nindu terdohen, adi la nggit ngadi Nikodemus bas kebingungenna enda. E maka kardungna Nikodemus tubuh pedua kaliken. Kubereken ayatna gelah banci ula akapndu mesera. Jadi banci kari nindu, adi bagenda ceritana, banci kap kita khotbah. Meninggalkan kebingungan gelah daramina. Ban ia guru si hebat. Jadi la perlu ABC. Si perlu man bana syarat masuk ke dalam kerajaan sorga, e me, tubuh pedua kaliken. Adi la kam tubuh pedua kaliken, la banci kam bengket ku bas kinirajan surga. E maka bisa nukurndu, kalak si kuga Nikodemus enda, kalak si megi syarat ku surga. Tapi ia sendiri labo denga datca. Tapi datca kari, datca kari. Ya, nindu ku pudi, i ja kin kari datca? Kuakap lit arah nindu arah pudi bas bukundu itamaken. Ya. E me pasal 3 ndai ma. Iya, jumpa denga kam kari Nikodemus kuakap pasal 7. Jadi bereken khotbah si la lit kesimpulenna. Kesimpulenna sada ngenca. Adi la kam tubuh pedua kaliken, labo banci kam bengket ku bas kinirajan surga. Uga tubuh pedua kaliken bage angin rembus. Labo banci tehndu ja nari rehna ras ku ja perlawesna. Tapi begindu sorana ras gejapndu. Bage me tubuh pedua kaliken ndai. Sirang me Nikodemus ras Tuhan Yesus. Enda khotbah man kalak si pintar si usur njabapi. Syarat masuk dalam kerajaan sorga, tubuh pedua kali. La kam tubuh pedua kaliken, la banci kam bengket ku bas kinirajan surga. Sirang kalak enda tengah berngi ndai. E me adi nindu pasal 7, sanga Tuhan Yesus iadili, je enggo cakapkenna maka mulai iangkana mengenai Yesus. Pasal 7 lit kuakap idahndu? Pasal piga? Oh, tulisken pasal 7 ayat piga? 50. Oke. Nikodemus. Oke, ini ya. Catatkenndu i je. Pasal 7 ayat 50. Encage sekali nari kari sanga Yesus isalibken? Pasal piga? E maka kari terakhir, ia ngenca seh ku kuburen ras Jusup Arimatea. Pasal 18 kuakap. Johanes pasal 18. Enda khotbah si berbeda, ya. La idahndu, Nikodemus jumpa ia ras Tuhan Yesus. Ibelana je Tuhan Yesus, la banci ijatuhken hukumen sebelum ia iadili. E maka jumpa me kam kari terakhir Nikodemus menurunkan mayat, menguburkan Tuhan Yesus. Oke, Johanes 19 ayat 29. 39. Ya. Johanes pasal 19 ayat 39. Enda Yesus dikuburken ka enda. Sebelumnya. Hah? Enda terakhir. Ya, inilah Nikodemus. 39, Nikodemus datang ke situ sama dengan Yusuf dari Arimatea menguburkan Yesus, ya. Ya. Ya, inilah dia. Jadi bisa kam lihat pertumbuhannya seseorang tidak perlu dijawab. Tapi berikan satu kalimat si erbanca ia bingung. Gelah kari banci idaramina. Ya. Nikodemus la bertobat jenda. Ya, maka ndigan kari bertobat Nikodemus, akhir ceritana, arah pudi kari maka enggo sidah. Dungna. Jadi enda piga wari dekahna, la sieteh. Tapi enda kemungkinan Nikodemus enda lanai bo ndekah Yesus isalibken. Sebab nina kai, ngidah mujizat si ibanndu, la banci la kam rehna i bas Dibata nari. Berarti enggo melala idahna perbahanen Tuhan Yesus. Tapi Tuhan Yesus tidak mengatakan apa-apa, Dia hanya mengatakan syarat masuk ke dalam kerajaan sorga, la banci la tubuh pedua kaliken. Kai kin tubuh pedua kaliken e? Lo banci urekenndu, lau kah, baptisan kah, pengakuan dosa kah, hampir salah semua. Sebab lahir kembali pendahin Kesah Si Badia. E maka adi kalak enggo tubuh pedua kaliken, si idah nge maka Kesah Si Badia enggo erdahin i bas pusuhna. E maka Nikodemus ndai enggo meriah ukurna nindu ndai ma, merincuh kal ia, uga kin kalakna Yesus e. Ban enggo erdahin Dibata i bas pusuh Sakeus, merincuh ia hal si kekal. Nikodemus pe sama. Ya, enggo merincuh ia nandai uga kin Yesus enda sebagai guru kalak Jahudi, enggo merincuh ia. Tapi Yesus la membereken jawapen man bana, hanya membereken tentang penungkunen, jabapna alu penungkunen. Kam adi la kin tubuh pedua kaliken, labo banci kam bengket ku bas Kinirajan Surga. Ya. E ngenca jabapna. Uga kin kegeluhen, uga kin tubuh kedua kali e, bagi angin rembus. Ya, la tehndu ja nari rehna, jage la tehndu ku ja perlawesna. Tapi banci igejapkenndu. E maka lit nge pagi jelma idahndu, bagenda pertobatenna. La tehna katawari ia ngaloken Yesus. La lit tanggalna. Tapi banci idah, enggo banci gejapkenna maka ia enggo nandai Tuhan Yesus. Uga si ban ngetessa? Uga si ban ngetessa, ia enggo tubuh alu Kesah Si Badia, ban la itehna. Pertama, kai ndai banna man Yesus? Mis belana ma. Ya. Padahal itu resiko ma bage. Belana maka ndu arus yang besar. Ia menjadi sisada, kerinana kalak Parisi sebagai grupna Mahkamah Agama yang menentukan nasibnya Yesus. Dia berani berdiri sendiri. Padahal itu kekaisaran Romawi itu, ya. Ya. Berani dia membela bahwa Yesus ini tidak bersalah. Berani dia melawan arus. Ma bage? Si terakhir, murid-murid pe enggo kiam kerinana banci idahndu pengorbanenna terhadap Yesus. Berarti idahndu enggo angin ndai rembus, enggo dapat dirasakan. I ja murid-muridna mundur, i ja kerinana kalak nadingken Yesus, i je me ia cinder. Kai kal nge akapndu banci harapkenna adi mayat me pesusur? Lanai lit man arapenken. Padahal ndai si arapkenna kai? Adi la kin Dibata ras kam, labo banci jadi kai? Mujizat. Tapi nina Yesus, "La kam banci ku surga, adi la kin kam tubuh pedua kaliken." Ras seterusna ma gedang denga bana. E maka labo tendiga nai Nikodemus lahir tubuh pedua kaliken. Tapi banci idahndu, banci gejapkenndu, maka tuhu angin ndai enggo rembus, idah bekasna. Jadi lit kal idahndu kalak bertobat, ula katakenndu ia langa bertobat. Ya. Musti sisungkuni i ja ia. Ndai berngi ia ndarami Yesus, ma ben biarna. Gundari lanai ia mbiar. Ya. Njage nin pengorbanenna. Engkap maka ninta usur, adi enggo kalak bertobat, kai kal pe la lit pengorbanenna, labo man arapenken sitik pe. Adi enggo nina lahir pedua kaliken, lo nggit kai kal pe ia rugi. Ula arapkenndu e, labo tuhu ajangna. Lenga bue. Ya, kai gia ningen. Enda ma la ise pe nuruhsa. I bas pusuhna nari kin. Yesus ndai enggo mate, katana. Marilah kukuburken, atena. Ya, e maka jumpaina Jusup Arimatea, babana me rempah-rempahna, iberekenna me kerinana. Ndai, iadili Yesus, belana Yesus bas jelma si nterem pe, resiko pe dalam hidupna. Nah, di sinilah istilah lahir kembali ndai banci la sieteh. Banci la katakenna ndigan ia ngaloken Yesus. Tapi banci ia tubuh, tak kita sadari, sudah berubah dia. Itulah pekerjaan Roh Kudus dalam Johanes pasal 3. La lit idah ia ngakuken dosa. Ya, la lit idah. Tah dosana kai la, labo tehndu dosa Nikodemus. Tapi adi idahndu dalam hidupna, berani dia mempertaruhkan hidupnya di tengah-tengah orang di mana sangana kalak membenci Yesus, i je me ia membela Yesus. E maka la sieteh, e maka genap man bana. La sieteh ndigan nai, tapi idahndu rembusna angin ndai, igejapkenndu, maka enggo kap Nikodemus enda ndai lahir kembali. Banci khotbahken baptisan, pengakuan dosa, banci, tapi yang benar di sini, sada pe la lakuken Nikodemus si kataken kita ndai. Labo lit Nikodemus ngakuken dosana, labo lit kita jumpa Nikodemus si peridiken pe labo lit. La lit sada pe kita jumpa. Kita jumpa Nikodemus, pertobatenna, e me dilahirkan kembali, erkite-kiteken pekerjaan Roh Kudus, nah, enda ndai me berubah. Lit kam kari jumpa kalak, Roh Kudus ia erbanca tubuh dua kaliken. La tehna ayatna, la tehna kadena pe, tapi iperdiatekenndu, nggit ia membela Yesus, nggit ia erdahin guna Yesus. Nca idahndu enda tuhu-tuhu, labo enda buah daging, tapi memang pekerjaan Roh Kudus si enggo lit i bas pusuhna. Inilah Nikodemus. Ban kita me kuat kali, ndigan kam tubuh dua kaliken, kuga bentukna bage. Akhirnya jumpa kam si palsu. Enda enggo ngaloken Tuhan Yesus ningen, sekali kal pe labo bagi Nikodemus. Ya. Jadi enda bedana. Pendahin Kesah Si Badia. Ya. Lit Nikodemus, lit kalak bayak, kalak bayak malah bertobat, Nikodemus bertobat akhirna. Nah, lit Sakeus bertobat ma bage. Ya, e maka lit me si ngoge pustaka. Uga enggo buena sinuan-sinuanndu ndai man cameten. Em perpulungen. E maka perpulungenta kari jumpa kam je bagi kalak bayak ndai bujur kal ia. Jumpa kam kari Sakeus kalak perdosa kal ia. Jumpa kam kari kita Nikodemus pemimpin agama, tandaina Yesus reh Surga nari. Jumpa kam kari kita kalak ngogei Pustaka Si Badia. Sada pe langa bue ku Surga adi langa kin jumpa ras ise? Juru Selamat ndai. Jadi bas otakta enda, si baba lalap ku Tuhan Yesus ndai. E maka Nikodemus jenda berngi ia bertobat. Nina ise, la ise pe ngatakenca berngi ntah katawari. Tapi adi idahndu bas geluhna, enggo belana Yesus. Ya, oh, enda kepeken ertina si kataken Tuhan Yesus ndai, maka la banci la, adi la kin kam tubuh dua kaliken, labo banci kam bengket ku bas Kinirajan Surga. Mali melala corakna? Mateken aku.